Ama suwa ama llulla maqella makallatanchik Rimarimunchik nisqa programanchikwan kunan punta kaq julio killa wawqiykuna panikuna punta kaq julio killa ñam julio killa chaykaramunña mes patrio ay kay Perú suyunchikpa killan ninku riki qichwakunaqa llumpay patriotachu kanchik aunque wakiqa sí qichwakunapas llumpay patriota rikaw pero mistikunapa engañasqan rikaw chay independencia falsa independencia rikaw chay raymi chayamuchkan más bien ñuqanchik riki qichwakuna musuq independenciata vananchik riki llapa imanchikta recuperananchik qullqita minakunata empresakunata hinaspa riki ñuqanchik chayna riki chayraq libre kasunchik riki aw mana riki kunan hinachu hukpa makinpi llapa imanchikpas riki aw entonces ñuqanchik kunanqa mana chay chiqap independencia kanchu wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa chaynaqa ña horanchikpas 8 con 9 de la noche 8 con 10 de la noche mama horapas apurawchallamaña pawariykullachkan kusqa hinakuna kusqa hinaña horaqpas chayna pasachkan lluqsiykamuchkanchik a través de redes sociales plataformas digitales bien chayna wawqillaykuna pallaykuna willakuymanña apurawllaman yaykuykamusunchik ya cualquier momento señal por 100.5 de Radio Agricultura y chaynataq riki 89.7 Agricultura de Vinchos. Wawqillaykuna pallaykuna kay Ancón nisqanpi wak Limapi Lima chay Cantón lawpi chaypi riki huk wiraquchata apaspanku runakunapaq runakuna qawachkaptinku wañurachillanku riki aw iskay runakunas apasqaku uyachukuntinkama sumaqta paykuna riki mana riqsichikunankupaq tapakurqaku uyachankutapas chay qhariñataq riki auxilio auxilio nispa auxiliota mañakustin riki rirqa cha llaqta runa pipas pawamuspa harkakullawanmanpas nispa pero mana pipas riki como armayuqkuna kachkan chay runakuna ballaruwanqapas wañurachiwanqapas nispa mana pipas reaccionarqachu y chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna wañurachinku riki balearuspa pasakunku chay iskay wiraqukuna hinaptin asuykunku chaypi llaqtakuna vecinokuna incluso grabasqa kachkan grabasqa kachkan napi redes socialespi grabasqa kachkan porque kay kansi riki cámara seguridad chaypas grabasqa riki pero como uyachukuwan tapasqa kachkan mana mana rikukunchu chaymansi riki chay wañurachiptinkuña claro baleaspan pasakunku asuykuptinku riki ña wañusqaña kasqa mishu autoridadkunata qayanku pasanku chaypi policiakuna tarirunku pistolata nin riki chayñataq riki huk morral nisqanta wawqillaykuna panchallaykuna pitaraq maytaraq chayqa riki sutinchanqaku chayqa riqichawasunchik mana yachakunraqchu pi may chay wañusqa kasqan riki wawqillaykuna pallaykuna ari chayna kachkan kay delincuencia llumpayta mirakuchkan mana manchakuykanñachu pinqakuykanñachu hawkam chay terrukukunapa tiemponpi hina chay tiempollapimi chay llaqta runakunapa ñawpaqnin tayta mamanpa wawa churinpa ñawpaqninpi sipiykariqku wañuykarachiqku chaynankunapas kachkan wawqillaykuna pallaykuna kaynaña kay delincuenciawan kay mana allin runakunawan riki aw a ver a ver a ver a ver manachus volumen kanchu a ver yapaykusunchik volumen chanchikta ahora sí ahora sí entonces wawqillaykuna pallaykuna tumpata volumen bajaykullasqa ña riki nichkarqanchik aw kay wanchinakuy anchata riki llaqtakunapi aw principalmente Limapi wak norte lawkunapi chay terrukukunapa tiemponpi hinam wanchinakuy manaña manchakuy kanñachu hawkam hasta runakunapa ñawpaqninpipas wañuykarachinku. Chayñata riki kay Brain, Brain mamallay mama yunkapim wañukuyqa kachkanqa. Motopas wichiykurqa chaypi ingenierokuna wañukun kunanpas chayna carro wichiykun mana carrochu sino queqa chay motocar, motocar ninkuchu chaya. Chay motocar wichiykun kay Santa Rosa nisqanpa, distrito Santa Rosa, chaypi riki wañukullan kay tayta Víctor Quispe. Paysi riki ancha riqsisqa, ancha llamkaq riki llaqtanpaq mejorananpaq. Y chay motuchan riki wichikuykun o motocar o motocarro kay Catute nisqan lawpi. Kay carretera riki paqway kachkan riki tuqullaña hinaptin motochaqa nachata riki ñanchata maskaspi maskastin rin hinaspan riki kay sawachakuykurqa chay patan imaman hinaspa lluchkaykuspa qaqata ripururqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypiqa mana velocidad ninchu, mana chocaron ninchu, sino chay como tuqullaña kachkan hinaptin seguramente patan lawcha kachkan riki chay purina ñan, o sea muhurayaqchankunataña purichkan riki carrokuna. Chay tuqullaña kaptin chay chaychanta patachanta rispan riki como ñawpaqllanta qawarqa qipan riki aysaykullaptin ukuta ripukuspa chaypi wañukullarqa wawqillaykuna pallaykuna. Según nin riki vecinokunapa willakusqanman hina ari kay moto carrochanpim purichkarqa tayta Quispiqa nispanku. Incluso riki chay yachaspankus autoridadkunata qayasqaku icharaqpas salvarullasuwanchik nispa, pero ichaqa manaña riki manaña atirqakuñachu porque ña wañukullarqaña riki. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna, a veces accidentekuna llaqtanchikkunapipas kachkan riki riki autoridadkuna, policiakuna rispanku, fiscalpiwan rispanku chayataq riki huqariykamurqakuña. Seguramente kunan tuta kachkan velakuy o ichachum chay morguepiraq chay necropsia nisqantaraq ruwaymachkankupas hinaspaña paqarinkunaña kacharimunqa. Imaynaya icha kunanllachu mana chaytaqa yachanchikraqchu. Bueno, ya son trámites familiares riki chay pampanakunallankupaqñam chayqa riki. Bien, mas rimari riki wawqillaykuna panichallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi wak Tacna mallay mama wak Tacna Paseo Centro Cívico nisqanpim riki nina rawray karusqa y chaypitaq riki kay cajero automático mana funcionanñachu nichkanku riki chaypi riki kay archivos del Banco de la Nación chay Paseo del Centro Cívico nisqanpi riki chay nina rawray karun hinaptinri chaypitaq punkuchanpi karqa riki chay bancopa riki hinaptinsi chay banco riki manaña funcionanqachu kunan punchaw riki principalmente kunan punchaw porque chaypi chay llapa imankunatapas chay wichiykusqankunata chay kañasqa rupasqakunata riki limpiachkanku chayman hinalla chay qullqipas suwarunankumantachu imamanta chay mana cajero funcionanchu icha cajerotawanchu afecta imarurqapas. Kaypi qawachkanchik bomberos chaynataq kay total rupasqa imakunaywan rupasqakuna kachkan kaypiqa lliw tukuy pampapi yaqa qupaynaña kaypi. Ari kayta ñawpaqman churaykamusunchik. Ajá, ahí está wiñachaykachisunchik qawananchikpaq. Kaypi kachkan kaqaya. Hasta carretillapas, carretillachu kay imaya kay kachkan total, total yaqa desmonte hinaña. Chaynata rikay nina rawray rurarullarqa wak Tacna lawpi. Mas rimari, mas rimari. Chayñatariki kay la denuncia constitucional chay denuncia constitucionalkuna kachkan riki kay yachasqanchik hina atipanakuy kachkan kay fiscaliapaq riki fiscalia dueñoyaypi kakuchkanku presentarqaku riki iskay iskay rikchaq denunciata rikaw, incluso kimsata rikaw. Hukmi kay mama Patricia Benavidesta rikaw denuncianku denuncia constitucionalta, hukñataqmi kay Junta Nacional Justiciata riki denunciankutaq kay Fiscalía chay derechonkuna yanqachasqanmanta y chayñataq riki huk denuncia kachkantaq kay Junta Nacional Justiciapa contranpi wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq kachkantaq denuncia kay mama este Delia Espinosapa contranpipas. Entonces chaypan tawachika, claro, pues kachkan Deliapa contranpi, Patricia Benavides contranpi, kay Junta Nacionalpa contranpi, chayñataq riki kay Junta de Fiscales Supremospa contranpi rikaw. Entonces denunciallaqa rikaw, denuncianakuy rikaw, denuncianakuy hukninmanta hukninmanta hasta consejeros regionalkunapas, ay consejero regional Moquegua paypas denunciaykun seguramente utilizasqa rikaw, mana payqa sunqumantachu kan denuncianman karqa, sino utilizasqa Fujimorismo rika denunciaya nispa riki niptinku ya denunciarqa rikaw. Chaynapi kachkan denunciakuna rikaw, mana chay tawalla sino queqa más denunciakuna kachkanqa rikaw. Solo queqa este chay tawan personapa contranpi nisunchik yaw. Kapas chay tawan personapa contranpi wakiqpaq huklla wakiqpaq iskay kimsa chayna riki denunciakunaqa mismirikuchkan rikaw. Chaq nichkanchik Patricia Benavidespa contranpi, Delia Espinosapa contranpi, Junta Nacional Justiciapa contranpi y kay Junta Supremos de Fiscales nisqanpa contranpi. Imaynam Junta Supremopa contranpi, porque Junta Supremo riki mana kasunchu rikaw kay mama Delia Espinosantin kay resolucionninkuta rikaw kay Junta Nacionalpa resolucionninta. Hinaspa kay Delia Espinosaman sayapakusqankurayku rikaw. Y chayñataq riki kay Junta Nacional Justiciapa contranpipas kachkan denuncia porque paykuna chay leyta riki kay leyninkuta kay Ministerio Públicopa leyninkuta sarukuykuspan fiscal churasqankumanta. Chayñataq kay mama Patricia Benavidespa contranpi porque pay riki usurpación de funciones chaywan rikaw usurpachkanman funcionta fiscal chuma payqa yanqa chay huk papelkunawan yaykuq tukamun nispa rikaw. Y kay mama Delia Espinosa contranpiñataq mana kasukusqanmanta rikaw. Mana chay resolucionta kasukunchu, kasukunanmi resolucionta autoridadqa chaypaqmi tayta mama nispa. Pero chaqa nichkanchikña kuti kutirispa wawqillaykuna pallaykuna imaynamá kasukunqakuqa mana leyman hinaqa. Es como qayna punchaw tupachichkarqanchik nisunchik yaw alcalde riki ninman ya tayta Juan kanqa presidentekichik nispa riki obliganman rikaw chay punta kunan presidentekichikta hurquychik paymi presidentekichik kanqa nispa riki kutiykachiyta munanman rikaw yaykuykachiyta munan tenqa riki llaqta runaqa ima pasasunki alcalde este qampa nombramientoykiwanchu acaso yaykun presidentekuna ñuqaykum akllanaykuqa nispachik kutiriykuwaq rikaw. Pero chaynaya kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, si bien es cierto kay Junta Nacional Justicia riki umanku, pero wakiq cosaskunallapaq riki wawqillaykuna pallaykuna, wakiq cosaskunallapaq, mana lliwchapaqchu. Chaypaq kachkan cada unopa riki chay estatutunku rikaw o leyninku rikaw, ley del Ministerio Público, ley del Poder Judicial, ley de Junta Nacional Justicia, chayna chaypim kachkan cada unopa imam rurayninkupas, pero chayta mana kasuspa riki kunanja simplemente uma kasqallankuña, manaña ni estatutunkutapas qawankuñachu, manaña leykunatapas qawankuñachu, paykunapaq simplemente kay castillota hurquruspam llumpayta qaritukurunku riki wawqillaykuna, castillota llullawan hurquruspanku hina llullawan hatallichkanku uchku wasipi hina llullawan chay justicia kachkan, porque llulla, todo llulla riki wawqillaykuna pallaykuna ña qatipasqaq, pero igual venganza política, todo es política riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay congresopi chay denunciakunata riki tanto Junta Nacional Justiciap contranpi, Delia Espinosap contranpi, Patricia Benavides contranpi, chay Junta Fiscalespa contranpi kachkan kay congresopi. Pero kay congreso kay mama Patricia Benavidespa contranpi denunciataqa mana hawanchu, hawaspapas archivaykunqa, mana tramitanqakuchu. Igual kay Junta Nacional Justiciapa contranpi kachkan denuncia, chaytapas mana tramitanqakuchu. Mana, porque protegenqaku kay Junta Nacional Justiciata. Pero ichaqa mayqintan tramitanqaku kay Junta Fiscales Superiores contranpi kaqta, hinaspa kay mama Delia Espinosapa contranpi kaqta. Entonces, kaypi qawasunchik riki paykuna leykunata manañam kasunkuñachu. Chay huk rimakuypi hinapas ari kay redes socialespitaqma purichkan huk rimakuy, pero chayqa chiqap riki y mana chay rimakuy kachkaptinpas puntamanta ñuqanchikkunaqa rimaqmi kanchik riki. Ima rimaytaq chay chaypim nichkan riki o chay rimaymi riki justiciaqa o leykuna mana justiciaqa nin, sino leykunaqa llaqta runallapaqmi. Llaqta runallam chay leywan watasqa, ima leywanpas. Tanto tanto leykuna kachkan. Pero kay autoridadkunaqa mana kay llaqtanchik autoridad, sino nichkanchik chay hatun autoridad, nisunchik Congreso, Presidencia de la República, chay elite nisqan chay llapa chay fujimorismo, chay umakuncha qullqisapakuna, chay Perú llaqtanchik dueñoyaqkuna, paykunapaqqa mana kanchu ley. Paykuna cumplichinankupaqqa ninku, rimanku, leyqa lliwchapaqmi, todos somos iguales ante la ley nisparaqmi cumplichiyta munaspaqa rimakachanqaku. Hinaspan acusanqaku contrankupi kaqtaqa lliwchapaqmi qampas autoridad kaspachu, kayna kaspachu, kayna qullqiyuq kaspachu, qampas leyta sarukuykunki nisparaqmi. ¿No? Nisparaq ley es para todos, wakchapaqpas apupaqpas nispa. Pero paykunata tuparuchun chay ley, hinaptinqa mana paykunapaq kanchu chay, existinchu chay ley, ni yachaq tukunkupaschu, ni rimankupaschu chay leymantaqa. Que ley prohíbenqa, ni chay partitaqa ni qawarinqakupaschu. Paykuna ninqa ñuqaykupa nisqaykum ley nispa. O sea, paykunapa rimasqankuña, paykunapa rurasqankuñas ley. Entonces, sichu paykunapa rurasqanku ley kaptinqa chay nini rikaw, imapaqñataq kay tanto tanto leykuna kan? Simplemente ninman riki chay hatun kamachikuypi ya umakunam decidinqa imayna qaykayna ley kanantapas. Y chaypi tukunman rikaw. ¿Para qué tantos códigos? ¿Para qué tantos leyes? O tukuy rikchaq leykuna imapaqpas todo leyllaña, ley de comunidad campesina, ley de Ministerio Público, ley de Poder Judicial, ley de niños y adolescentes, ley de adulto mayor, ley de personas, uf, leyllaña, ley, un montón de leyes. ¿Ah? Pero kay chay ley paykunata tuparunqa nisunchik ya, chay umakunata, kay fujimorismota, actual congresopi kaqkunata. Ni qhawarinkupaschu, paykuna ninqa chay ima papelchatapas ruraykuspaqa ya, chay rurasqaykum ley, chaymi ley, aunque mana ley kachkaptinpas. Chaymi pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, kunan kaqaya aprobaykunku tramitanqakus kay denuncia constitucionalta mama Delia Espinosapa contranpi, chaynataq fiscales supremospa contranpi, imaynanpi mana mama Patricia Benavidesta chay Palacio del Ministerio Públicoman kutiykachisqankumanta, chaymanta, ya ves, paykunapaqa aprobaykunku wawqillaykuna, tramitanqaku, tramitanqaku kay mama Delia Espinosa contranpi y fiscal supremokunapa contranpi. Pero pipa contranpitaq mana tramitanqakuchu, mana tramitanqakuchu kay Junta Nacionalpa contranpi denunciata y kay Patricia Benavidespa contranpi denunciata. Por ejemplo, Subcomisión de Acusaciones Constitucionales o SAC rechazaykun kay tramitita chay tramitasqankuta chay denuncia presentasqankuta kay Junta Nacional Justiciapa contranpi. Porque nin riki imaynama paykunataqa denunciasunqa paykunaqa chay derechoyuqmi paykuna chay fiscaltapas churanankupaq nuwanankupaq nispanku. Entonces, claro y claroyta kaypi qawachiwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna imaynatam kay trabajan kay munaysapakuna. Runankupaqqa paykunapa nisqan ley. Contra paykuna contraqninpaqqa igual paykunapa nisqan ley. Pero kay huknin leykunatapas hapichaykunkuraq rika. Y mana kanchu hinaptinqa simplemente nisqallankuman sayapakunku. Por ejemplo, kay mama Benavides ima niskantaq kunankamapas siempre riman. Mama chay Delia mana kasukunchu chay Junta Nacional Justicia papel quwasqanta chayta mana kasukunchu chayta mana chay yarimaynin chayta mana kasukunchu chay mana ninchu leypim nin kay tal artículo o kay tal leypim nin Junta Nacional Justiciaqa churanmanmi nombranmanmi chayman hinam nombrarqaku mana chayqa kan simplemente mana kasukunchu Junta Nacional Justiciapa nisqanta. O sea, hinaptinqa Junta Nacional nisqallanñay kachun ley. Chay nichkani rika, ¿para qué apis tantos leyes? Simplemente chay atiysapakunapa nisqallanñay kachun, chay umakunapa nisqallanñay kachun ley. Entonces chay huknin leykunata riki chinkachisun, wañuchisun. Imapañataq sirvikun chay constitucionpas sirvikunchu. Constitucionpas ñuqanchikta tiqwanallanchikpaq chay ley de general de elecciones chaypas ñuqanchikta tiqwanallanchikpaq, pero paykunapaqqa mana, paykunapaqqa existinchu. Paykunapaqqa todo fraudilla, paykunapaqqa, o sea, paykunapaq hina mana kaptinqa todo fraudilla, paykunapaq hina mana kaptinqa todo falsolla, todo, o sea, mana allinlla. Pero paykunapaq hina kaptinqa no, ninmi kaqaya nichkan, kaqaya, kaqaya nichkan nispa chayman hapipakunqaku. Mana niptinqa simplemente hukaqnin chayna uma tukuq riki niykunqa y chayllaman hapipakunqaku. Ya ves, presidente kaqay Junta Nacional Justicia nin, Junta Nacional Justicia nin, imañama chayqa. Manami chaynachu wawqillaykuna paykuna kaykunata riqsinanchik. Hinaspa riki kay rechazañanchik wawqillaykuna paykuna kayna runakunata rikaw. Por ejemplo, kay mama Delia Espinosapa contranpi Junta Nacional Justicia qallakuykun riki huk procesota rikaw, proceso disciplinario mana nisqanku kasusqanrayku. Simplemente kaqay nichkan mana nisqan, o sea, kay Junta Nacionalpa nisqan mana kasusqanrayku. Chayllawan chaylla motivo kasqa payta disciplinanankupaq. Entonces disciplinanqaku rikaw, mana chay Junta Nacionalpa mana Junta Nacional kasunchu rikaw. Entonces paykuna rurachkanku chay flagrancia nisqanta paykuna delitota ruwachkanku kay Junta Nacional Justicia, pero paykuna ni delito kasqanta ni qhawarinkupaschu ninku hayka especialistakunaña ninku tupachispanku leyqa kaynatam nin manam kaynachu mana chaytaqa ni kasuq tukunkupaschu. Paykunapaqa chay rimasqankuqa ya uchkuman yaykuchkaq hina o wayrap apasqan hina. Paykunapaqa paykunapaq hina kaptillan allin aw total wawqillaykuna pallaykuna chay haykapiya kaykuna tukurunqa ñuqamantaq tukurunmanña ojalaya prontollapas porque llumpaytañam kay wiraquchakuna abusuta ruwakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Manañam paykunaqa ni leytapas kasunkuñachu, pero chaykuna rurasqankumanta lliwcham wichinqaku. Junta Nacional Justicia llapachanmi wichinqa chay firmaqkuna. Llapachan wichin kunanchik alabakuchkanku, kunanchik qarituchakuchkanku, kunanchik wawqillaykuna pallaykuna. Claro, atiypi kasqankurayku, pero chay tukunqama. Todo tiene su tiempo, ninmi riki wawqillaykuna, llapanmi tiempoyuq. Bien, chaykama rimarinchik kay partemanta, chaynataq riki kay mama Boluarte risqa riki Arquipata. Payqa riki llaqta runa kuyawan abrazachikuq risaq Arequipata nispan Arequipamantas qaryaramunku wawqillaykuna pallaykuna. Wakpis kasqa achka actividadkuna riki chay huk obra kasqa chay obra qhawaq risqa chaymanta riki chay entrega de este títulos propiedad nisqan riki chay titulukuna entregaypis kasqa y chaykunatawan achka chay actividadkunata riki tupachispanku riki mama Boluarteta ruwachkan kaq ya ves titulukunata entregachkan obrakunata ruwachay alabakunanpaq riki. Pero chayqa riki lliw lliw autoridadpas ruranmi chaytaqa llapachan ruran. Kay Boluarte ripukunqa hamuqpas ruranqamiki porque según según kay hatun kamachikuykunaman hina chaymi autoridadninchikkunapa ruraynin kay llaqtanchik mejoray hatunchay chaymiki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa claro siempre riki alcaldenchikkunapas gobierno regionalpas o gobernador regional o consejeropas pipas presidentepas congresitakunapas chay fotorayku riki ay lo hizo lo hizo payqa haya foton kachkan arisqan chay fotorayku riki. Pero acaso qullqinkuwanchu chay estado ruran es su deber llaqtapaq rurananku wawqillaykuna pallaykuna mana imallapaq mana riki kay imapas haykapas kutichinanraykuchu mana wallqachikunanraykuchu pero allinta ruran wawqillaykuna pallaykuna Arequipapi Arequipapis tomatekunawan runtukunawan chuqaspanku qaryaramunku wawqillaykuna pallaykuna chay actividadman riqta. Huknin actividadmanqa rirqaku astawan huk llaqtachaman huk asentamiento humano nisqanman rirqaku y chaypi riki llaqta runa suyarusqaku todo tomate, runtu chayna llapa imakunapas qipirisqa rumikuna wakinqa rumikunataña chaywan riki chuqasqaku wawqichallay panichallay hinaspanku qaryaramusqaku kay mama Boluarteta riki aw. Entonces quizás chayta qhawachaykuswanchik kaypi kachkan a ver si hay un videito videokuna kachkanma kaytaqa chay qhawaykunanchikpi churaykusunchik riki aw y chaynapi a ver mamallay mama ahí está un poquito vamos a correr estito un poquito ajá listo. Acá kaypi kachka un poco de audio más. Kay carro kutikuchkanña. Bueno, corrichaykuchu hinaspa rimisaykuchu kutikuchkanña carro. Pero wakpiq manas Boluartechu hamusqa ministronsi hamusqa puntamusqa riki ministro rispaya ordenaramuchka nispa mandamuraku llapa cometido qhipa carro hamuqpich karqa mama Boluarte o qhipatachu hamurqa imayna qaryachkanku riki waqay punkuta kichachkan llapa policiakunapas chay escudonkuwan chay rumipas michaykunanmanta harkachichkan pero chaymantaqa chay ukunmanta imatay niykamun hinaptin chay waqay guardaespaldas wichqarun riki wichqarun hinaspa carroqa retrocedichkan hinaspa ripukun wawqillaykuna ripukun. Chaynatam llaqtanchikkunamanta qaryaramuni wawqillaykuna pallaykuna pero chaysi riki pay mama Boluartepaqqa llaqtapa kuyakuynin payqa riki payqa riki huk lawkunaman rin hinaspaqa alabakun maqtachatam llaqta masiyqa kuyawanmi este peruanokunaqa kuyawanmi maqtachatam kuyakuwan wakpiqa abrazanakunikum nispamiki rimakachaspa purichkanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari kaypi riki a ver qhawaykusunchik completota. Ha inspeccionado este reservorio que dotará de agua a este sector del cono norte de Arequipa. De esa zona tenía que trasladarse hasta donde estamos, Fátima, es el asentamiento humano Las Lomas, también en el cono norte. Acá tenía que entregar títulos de propiedad a estos pobladores que vemos en pantalla. Pues bien, ha decidido la presidenta no asistir a esta reunión, a esta actividad, por precaución. Y es que, ¿qué ha pasado, Fátima? A continuación les vamos a mostrar lo que ha pasado con la comitiva del ministro de Vivienda, Construcción y Saneamiento. Su comitiva ha sido atacada por unos manifestantes que se encontraban fuera del recinto donde se estaba realizando la ceremonia y donde se esperaba a la presidenta de la República, que finalmente Asllam kasqaku runakunaqa. Las imágenes, Fátima. Manam achkasuchu policía risqa rika. Chaychi waykaruraku as policiallataq. Haqay rumi sutilla wichichkan. Policiakuna mana ima ruwakuyta atinchu porque maymantay chay kallpasapakuna chuqachkanku rumita. Y leterokunapas kasqa fuera, Dina, Dina asesina nispakuna waqllakuna está toda la comitiva. Qhipan camionetakunapas kutirin, motopas kutirikun, llapachanku pasakunku. Asllam kasqaku, pues waqay qawachkanchik aslla aslla runa respetarachikusqa wawqillaykuna pallaykuna kay Arequipapi. Tenemos imágenes entonces de algunos ciudadanos que han llegado hasta aquí a rechazar a la presencia de la jefa de Estado, la señora Dina Boluarte. Ellos han llegado con carteles. A la distancia tú podías ver a qué hacían referencia. Tal vez es parte de la asociación de los familiares de precisamente las personas que fallecieron, que fueron asesinadas durante las protestas en contra de la señora Dina Boluarte. Mira, Fátima, lo que nosotros hemos podido observar son pobladores que están en contra del gobierno, por diferentes razones en contra del gobierno de actividad que tenía que cumplir. No, no es por diferentes razones, simplemente kay gobierno llaqtata qipanchakuykun. Hinaspan mana primeramente chay wañuqkunata justiciata ruranchu, segundo leykunata ruwakuchkanku, tercero chay runallankupaq leyta ruwakuchkanku kikillankupaq, cuarto chay llapa delincuenciakunapaq leyta ruwakurunku, kunallan chaymantapas rimasunchik, ¿ah? O sea, prácticamente chullalla. Llaqtata qipanchaykun kay gobierno, tanto Boluarte, tanto Congreso, tanto chay atiysapakuna. Llaqtata qipanchaykun. Chay llaqta qipanchasqankupi rikachkan achka rimay, riku wawqillakuna, achka rimay. Chaymi llaqta mana chaskiyta munanchu. Manam huk motivokunaqa kanchu. Llaqtapa favorninpi kanman hinati chay wañuqkunaqa hina protestata ruwachakunmanku, pero justicia kachkanman rikaw. No se preocupen, justiciachkanchikmi chay wañuchiqkunata pampacharwaychik nispa niptinqa hasta chay protesta ruwaqkunapas tukunata tomanakunmankuraq justiciata ruwachkanchikmiki mamachanchikqa nisparaq. Pero kunanqa manami wawqillaykuna pallaykuna chay kanchu. Así es. Entonces, wak Arequipapi chay protestapi kay 2023 pi wañuchisqaku kay Eber Mamani. Eber Mamani paypa ayllunkuna principalmente chay movilización ruwasqaku rumikunata, runtukunata, tomatikunata riki chuqasqaku chay carroman wawqillaykuna pallaykuna y chay actividadninta lliw ima niswantaq. Tanirachin prácticamente, tanirachin, ¿no? Maypi chay pasakun kay Cerro Colorado de Arequipa, chaypi. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay Tayta Acuñapa universidadninmanta rimaykusunchik. Universidad César Vallejo. Kay Universidad César Vallejopim riki wawqillaykuna pallaykuna lluqsimuchkanku con títulos, tituluyuqkunaraq, futuros delincuentes, futuros estafadores, futuros extorsionadores, tituluyuqraq, titulado para extorsionar. Chiqap ya wawqillaykuna pallaykuna tituluyuq. Kay título profesional, yo soy licenciado en ingeniería, titulado para matar, para secuestrar, para cobrar cupo. Ay, wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay nichkan kaypi chay umachampi hapirunkus estudiantita. Chay estudiante, o sea, estudiante de la Universidad César Vallejo. Chay Universidad César Vallejo pipataq kay tayta plata como cancha, Acuña. ¿Ah? Chay Alianza para el Progreso, kay Ayacuchopipas chay Alianza para el Progreso riki campañankuta ruwachkanku rikaw. Entonces, si bien es cierto, voy a ser bastante caballero, aunque llaqta masinchikkuna son buenos amigos, incluso chay partidowan richkanku, lo siento mucho pues, lo siento mucho porque paykunam kunan kay gobiernopi kachkan y llumpayta kay delincuentekunata llaqta waqachiqta kachaykamuwanchik. Llaqta waqachiqta wawqillaykuna pallaykuna. Manachum kachaykamuwaswan kara kay llaqta waqachiqta hinaptinqa bueno ñuqanchik riki nichkaswanchiki karqa riki. Bueno, votachaykusun yapachachunku ya allintami ruwachkanku nispa. Estudiante de César Vallejo, imata ruran? Profesorllanta, amawtallanta extorsionasqa 1000 solista pagaway nispa. Chay papelchatas primero qillqasqa riki hinaspa qusqa riki, chay papelchata qusqa ya pagaway, mana chayqa imapas pasasunkiman. Pagaway, pagaway nispa hikutasqa riki wawqillayku mana huk kutillatachu sino achka kutita riki. Mana riki profesor pagayta munasqachu, 1000 soles, 1000 soles simplemente. Claro, huk profesorpas chay 1000ta qullqita apakuykuspa purichkanqa. Claro, kachkanchik quizás yapinpi, quizás kachkanpa riki wasinpi o bancopi o no sé, maypipas. Pero chay huk chay 1000ta chay ama chay warmaman qunanpaq apakachachkan chay extorsionpi. Bolsikuchanpiq hinañachiki mikunanpaq imapas necesidadninpaq apakachakun qullqichantaqa. Y chaypi wawqillaykuna pallaykuna kay pasakurun. Hinaptin chaqaya policiakuna rin hinaspa antes chayllapi hapiramunku. Chayllapi ka Universidad César Vallejo ukupi. Según denunciaman hina kay warma manuscritos nin, o sea, makiwan papelchakunata qillqarqa, o sea, cuadernonpi, cuadernonta llikchispa, cuadernonpichu aparqa limpio papelta imayna chaypi qillqaspas amenazanman kasqa. Pagaway 1000ta sapa semana, o sea, killapiqa haykam 4000 soles. 4 semanas. Sapa semanam pagawanayki 1000ta. Manachum pagawanki, ya vidachaykita cuidakuyqa imapas pasasunkimanmi. Mana qamta atiruspayqa kachkanmi aylluykipas, warmiki, churiki, wasiki, imapas pasarunmantaq nispa. Hina salonpi chayta ruwan wawqillaykuna. Chaymi nichkani riki kay Universidad César Vallejo ukupi chay estudiantekuna, a ver, kay warma chay extorsiona mana profesor denuncianmanchu karqa, mana willakunmanchu karqa, hinaspa paganman karqa manchakuymanta, ya warma pagasayki ya nispa hinalla estudianman estudianman tituluta hurqurunman. A ver, o sea, un futuro extorsionador con título. Imañama kayqa wawqillaykuna, chaymi ninchik kay tayta plata como canchataqa. Incluso chay campañanpi chaqa nichkani campañanpi ruraqkuna pikunataq chay motokunawan llaqtan llaqtan kuchun kuchun chay llapa chay imachakunatapas chay papelchakuna chaykunata aypukuspa volantes ninchik chayñataq llapa chay letrerokunata ruraspa Acuña presidente, Acuña gobernador regional nispa rikaw. Chaynallataq campaña, campaña munata rikaw chay meeting chaykuna movilizacionkuna ruranku chaypi kallpakachanku chay pikuna suwas delincuentes wawqillaykuna pallaykuna. Y campaña tukurun, claro, chay campañapiqa kay wawqicha riki pagan paykunaman yaqa chay qullqi chaqay mikunaykichikpaq, chaqa chay qullqi ya pasajekichikpaq, carroykichik kaptinqa aytapas su combustible. Hawka riki chay wirakuchakunaqa riki mikukuspanku chay qullqichatapas propinachatapas hukraqta chay propinachata chaskikuspanku campañata ruwapurqaku kay plata como canchapaq y ganarachirqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ganarachirqaku. Campaña tukurun quizás huk iskaytaqa dirigente umakunataqa riki llamkachichkanpas kay gobierno regional La Libertadpi, porque waka gobierno regionalpiqa kanmi achkallay achka puestokuna. Pero wakiq chay qipan qatillinkuchukunaqa mana llapachantaqa atirunmanchu churayta, porque claro, Sichum tituluyki kan, sichum nayki kan, hinaptinqa ya está bien, llamkapakuwaq. ¿Ah? Entonces kunan chay runakuna imapitaq ocupakuchkanku? Extorsión, asalto, robo chaypi ocupakuchkanku chay campaña kay tayta Acuñapaq campaña ruraqninkuna. Y mana ñuqa chaytaqa hurquchkani kay APP chiqnisqayraykuchu, kay llaqtanchikpi Vinchospi Huamangapi chay APP kunata qipaman churayta munaspachu, mana. Porque chayqa kachkanmi riki, incluso chay fichakunalla publicarqani, videokunapas kachkan, sutin sutin willamurqaykichik, paymi, paymi, paymi chay campañata ruraysisqa kay Acuñapaq, ahora es son asaltantes, son ladrones, son cobradores de cupos, son sicarios. Kunan chaymi ocupakuchkanku. Y a la vez kay Congreso del APP, porque paykunapa kachkanmi congresista kay Congreso de la República. Chaqa chay leykunata aprobaykuchkanku kay suwakunapa favorecispa wawqillaykuna pallaykuna. No te metas con mis suachas. Tapes cantidad de leyes para sus suachas, para sus asaltantes wawqillaykuna pallaykuna. Hasta universidadpipas warmakunata estudiachinku, para que sean los futuros suachas, pues. Futuros suachas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, tapu wawqillaykuna pallaykuna manamiki kaypiqa ñuqanchikqa yanqachu paykunapa contranpiqa rimanchik. Kay suwamanta imanintaq Acuña, chaytapas yachaykusunchiktaqyá. Hapirunku, primero qhawaykusunchik imaynam kasqa chay intervención kay universidad ukupi riku wawqillaykuna pallaykuna chay warmata hapirunku, presucharunku, watarunku. Ahí está la policía. Primero vestido civil, nispanku chaleconku churakuykuspanku yaykuykunku, ahí está. Chay warma, a ver. Asirayaqchusmi kasqa, Kay warmami kasqa, ahí está. Este wiraqucha es. Uyanta taparunkuña, mana sumaq chañachu qhawakun. Kaymi chay amawtallan extorsionasqa kasqa. Sexto. Ese es el extorsionador. Pues, sí, sí, acá estamos bien. Mana riqsinanchikpaq, rikaw, son sí, sí, sí. Profesionales de César Vallejo. A Universidad César Vallejo ahora saca con título a los extorsionadores. DNI-ninta mañaptin chay maskachakuchkan hurquchkan. Guarde el celular, por favor. Puede sacar sus cosas de Ahí está. Así, chaynam chay intervención karurqa. Entonces, imanintaq kay tayta plata como cancha chay warmamanta? César Acuña chay detenidotinku alaban chay nakunata policiakunata rikaw. Policiakuna allinmi rispaykichik hapiramunkichik felicitaykichikmi nisparaq. Chaynayá sapa puncha o semanallapipas muyuchaykamuychik ya chayninta patrullaykichikwan muyuchamuychik ya. Siempre muyuchamuychik ya nisparaq mañachakuyku. Ña chaykamaqa allinlla. Pero chaymanta yapachaykun rikaw imanintaq hawapi hapiwaqchik karqa ama universidad ukupiqa. O sea, ¿para qué han capturado a mi estudiante dentro de la universidad? Ninaña chayqa wawqillaykuna pallaykuna imapaqtaq chay universidad ukupi chay warmata hapirunkichik. Hawapichik hapiwaqchik, o sea, ninan karqa chay policiakuna rikaw mana infragantichu, sino ninan karqa kay warma lluqsimuya hawaman hawapi hapisayki, ¿qué tal mana chay warma lluqsinmanchu ukupi? Hawapiqa hapiruwanmanmi ukupi kay Acuñapa universidadninpi chaypi kakusaq como este, como o imaninkum chay huk allpakuna kan riki, mana chayna suwakunapa escapanan, chay delincuentekuna escapanan riki, como refugio, ahí está, refugio, especie de refugio. Mana chayllachu, mana kayllatachu nin, hawa hapispa hapiwachikara hawapichik universidadnitam pinqayman churachkankichik ukupi hapiruspaqa suwachayta, estudianteyta imapaqtaq universidad ukupi hapirunkichik nichkanña kaypiqa. Ya. Pero mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu. Hay un error ninñataq kunanqa. Hay un error, errormi kachkan. ¿Ah? Ari, claro, claro que hay un error. O sea, chay warmapa chay suwakuyninsi errorlla. No es delito para Acuña, no es delito, solamente es un error. Porque chay estudiaq, universidad estudiaqkunaq mayor de edadkunañami, manañamiki adolescentekunañachu. Adolescente, sí, pues, aunque imataña ruwaptinpas, paykunapaqqa falta, simplemente falta, o se considera falta ninku mistipi, ¿no? Pero kaypiqa error, hay un error, no debieron capturarlo, ¿no? Imapaqma hapirunkichik universidad ukupiqa? ¿Qué tal Acuña, aw? Felicitayku hinaspañataq imapaqma hapirunkichik niykunñataq. Porque no, a ver, llapanta liykusunchik kay rimasqanta, ya, kay llapachan rimasqanta, kaynata nin. Mistipi, mistipi llapachanta. Felicito la labor del trabajo de investigación, creo que esos son resultados tangibles en la cual donde alguien que extorsionó debe ser capturado. Hasta ahí está bien. Claro que ha habido un error, porque no debieron capturarlo dentro de la universidad, debieron capturarlo fuera de la universidad. ¿Ah? O sea, mana chay warmachu chay errortaqa ruraron kay rimasqanman hinaqa. Policías chay errortaqa ruraron, porque chay policías mana hapinanqa kasqa kay universidad ukupichu, hawapi. Pero wawqillaykuna, flagrancia nin, chayman hinaqa maypi chaypi rurasqanpimiki hapinku. Wasi ukupipas, restaurantepipas, tiendapipas, maypipas, universidadpipas. Chay universidadpi chay estudiasqan hora chayta rurarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Sapa semana waranqata riki cobrakusqa profesorninmanta. Pero chay yacharunku, mana kay investigacionwanchu chayta hapirunku. Kaypipas Acuña pantachkanmi riki. Allin chay investigacionnikichik chay extorsionado nichkan riki, manam. Kamas chay flagrancia nisqanpim hapirunkuqa, o sea chay papelta qillqaspa pagay profesor, waranqata pagay nispa. Chayta ruwachkaptinmi hapirunkuqa, manam chay investigacionwanchu, kamas chayta ruwachkaptinchik profesorñataq riki denunciakururqa kay warmam kay extorsionawachkan nispa, hinatin kamas policía riki rikuriykurqa. Ciertochu manachu, a ver, qhawaramusunchik nispa. Yachaq hina rirqaku y chiqap kasqanta riki hayparunku y chiqap kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam chayqa. Mana kaypiqa investigacionwanchu riki, mana, simplemente ha sido flagrancia, flagrancia ima chay rurachkaqta hapirunkuqa. Extorsionachkaqta. Ma errormi kachkan imapaq universidadmi, o sea kay nichkan imapaqtaq estudianteyta hapirunkichik hinaya profesorta extorsionachun. O sea, ahora Universidad César Vallejo prepara delincuentes wawqillaykuna pallaykuna. Chayna nisunchik. Porque en vez de que César Acuña ninman, oye, chayna delincuentekuna kachkan universidadpipas llapantaya limpiarapullawaychik nispa mañakunanta, en vez de kayna kachkaptin limpiakunman rikarqa kay tayta Plata como cancha. Allinmi hapirunkichik kachkanpas hukkunapas ichaya chaykunatapas hapichaykuychik ya universidadninchikpiqa manam chaykunaqa pasakunanchu nispa ninanta. No, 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 ese es un error. ¿Para qué han agarrado dentro de la universidad? ¿Qué tal kay Plata como cancha? Delincuententa wawqillaykuna pallaykuna protegen chay warmata chay extorsionadorta. Chaychiki leytaqa riki ruwakunku riki yaqa imatapas hinaña riki chay suwakunapaqqa riki kay cantidad de leyes wawqillaykuna manaña sutin sutin a veces manaña mas rabianapaq ñawinchanchikñachu wawqichalay panchalay. Chaymi pasakuchkan kay kay partidos del gobierno, porque kay Acuñam hapichkan kay mama Boluarteta. Acuñapa botonwanmi kay mama Boluarte hinalla riki palaciopi tiyakuchkan. Acuña manaña votota qunmanñachu karqa, hinaptin ya wischusqaña kachkanman kay mama Boluarte. Acuñami hapichkan chay llapa ministrunkunata. Acuñapa, Acuñapa churasqan ministrunkuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Acuñata riqsiychik, por eso kay Acuña wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapi maypipas manam ganananchu. Lo siento mucho, tenemos amigos que están con ese partido, pues. Amiguchakuna kachkan chay partido ukupi. Incluso hasta congresopi chayarqaku. Pero hasta ahí nomás, hasta ahí manaña kaynakunata aguantaswanñachu, manam kay hamuq eleccionpi paykunaman votonchikta qunanchikchu paqway. Kay partidokunam chinkanan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapim kanqa huk cambio, kanqa chay transformación nisqan. Más rimari wawqillaykuna panillaykuna, más rimari 9 de la noche, 9 de la noche en punto wawqichallay panchallay. Chaynataq riki kay hampikunamanta rimacharisunchik rikaw kay hampikunamanta. Chay hampikunatas rurarullanku astawan runa unquchinanpaq nichkan wawqillaykuna panillaykuna kaypi kay tayta biólogo kay Aldous Huxley, Aldous Huxley huk allin yachaysapa runa, paykuna paypa kan libronkunapas, un investigador científico, pay nin ima nispam kay medicina nisqanmi llumpa llumpayta avanzaron, ari medicinaqa llumpa llumpayta avanzaron, tukuy rikchaq unquykunapas rikurikaramun, rikaw ima sutiyuqkunachik kakunpas mana riqsisqanchik sutikunawanraq. Hinaptin kaypi huk reflexionpaq hina kachkan wawqillaykuna pallaykuna. La medicina ha avanzado tanto que ya nadie está sano. O sea, kay hampi wawqillaykuna pallaykuna llapa runa hampinapaq riki kanman, hinaptinqa llapa runa manaña unqunmanñachu sanoy sanoyña kanman. Chaypa riki kay hampi servikunan, pero kay wiraqucha Aldous Huxley paypa rimasqanman hinaqa kay medicinas astawan llapa runata unquchichkan. Entonces chaywan nisunchik kay medicina farmacéutica es negocio. Negocio. Porque doctor marinki, doctor kani kayni nanawan hampita quykamusunki. Mana porque chay hampi humusqaykipas gratischu wawqillaykuna pallaykuna chay sis qam nichkanki gratis qumuwan chay sisniywan hampita pastillata imatapas mana gratischu wawqillaykuna. Claro, mana qamqa pagankichu, pero chay qullqi paganaykitamiki chay impuestopi qichusuchkanki, chay impuesto pagasqaykiwanmi pagapusuchkasunki. O sea, lliw pagachkanchik y chay qullqiwanmi chay hamun chay SIS. Porque chay SISpi llamkaqkuna kay postakunapi paykunam sapa killa presentanku tanto runatam kay SISwan kaqta hampiruniku, hinaptin SIS pagaway. chay consultanta pagaway, hampitapas quykurqaniku chay hampimanta pagaway nispam pagachikunku wawqillaykuna pallaykuna qullqita. Manan kay doctorkuna kay postapipas chay siswan gratischu atendikunku. Más bien paykuna munanku más runa atendiyta, pero ya tupusqalla kachkan hayka runa atendinankupaqpas y chayman hinalla atendinku. Tin chay nichkan riki kay hampiqa imapaqtaq servikunman chiqaptapuniqa runata hampinanpaq. Imapaq runa amaña chay hampikuruspaqa amaña unqunanpaq. Pero kunanqa mana chaynachu kay medicina farmacéuticaqa según rimasqankuman hina negocio, pero mana chay negocio, sino solamente calmante. Huk lawta hampisuchkan, huk lawniykitaq unquchimuchkanña, huk lawniykita hampimusuchkan, huk lawniykitaq unquchimusuchkankiña. Wiksa nanaypaq tomarullanki, upyarullanki, riñonniykitaqa dañamuchkanña. Riñonpaq tomarullanki, higadoykitaqa dañamuchkanña. Higadoykipaq tomarullanki, kaqlla wiksaykiqa qultututumuchkanña. Tinqa manaña chay hampimantaq iskapankiñachu, hampitam upyakunki, mikukunki, tomakunki, pallakunki, yaqa wallpa hinaña. Es pan de cada día wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi ñuqanchik hampikunanchik riki imaynata sanota mikuspa. Pero kay Huamanga llaqtapi, Lima llaqtapi manam sano mikuy kanñachu llaqtapiqa, chakrapim kachkan rikaw. Incluso chakra runakunapas kay llaqta runataqa venenamuchkankichikraqtaq. Aw. Entonces, kachkan qurakunapas tukuy rikchaq qurakuna. Chaykunata mikunanchik wawqillaykuna pallaykuna, chaykunata mikuspa qhali kasunchik. Qhali, qhali. Incluso chay wakiq qurakunaqa, wakiq hina chakra kawsayninchikkunapas hampi, hampi. Y chayllawan hampikuswanchik. Pero yachananchik hampikuyta, riki. Imaynam chay doctorman rinki, doctor recetaykamusun kaytam tomanayki horan horanlla ancha hinata hampikuyta munaspaqa upyanayki kunanqa huk iskayta upyakachaykunki hinaptinqa amaya valinchu nispaña wischupakurunki. Puntata tayta mamanchikkuna abuelonchikkuna manan kay medicina farmacéutica chayta qhawariqkuchu ni existiqpaschu. Manam chay existiqchu. Chaymi hampinakuqku atisqankuwan yachasqankuman hina, pero a veces wakinqa mana yachaqchu riki hampinakuy, chaynapi chay wañunarachikuqku riki. Kunanñataq medicina rikuriramun en vez de sanoy sanoy runa kananta manaña pipas sanoq kanñachu, lliw unqulillaña. O sea, medicinachu unqurachin u icha medicina kaptinchu llapa runa unquyta yacharun, imaynan chay? Medicinam unqurachiwanchik. Kaywan tukunchik wawqillaykuna pallaykuna chayna siempre ima temakunatapas rimachkasunchik rikaw ña 8 9:06 de la noche. Chayna riki huk hora programación wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa ripuchakullani pasachakullani.